Yüksek faturalardan şikayet eden vatandaş, Palen Doğalgaz'ın her ay düzenli olarak gizli zam yaptığını ortaya çıkardı. Faturalar incelendiğinde zammın %6.5 oranında olduğu belirlendi. Palen Doğalgaz'ın Aralık ayından bu yana her ay düzenli olarak gaz fiyatlarına zam yaptığı ortaya çıktı. Faturaları inceleyen vatandaşın her ay metreküp fiyatlarında farklılık oluştuğunu tespit etmesiyle ortaya çıkan gizli zam herkesi şaşkına çevirdi. Hükümetin bu kış doğalgaza zam yok açıklamasına rağmen Palen Doğalgaz'ın düzenli zammı bugüne kadar %6.5'e ulaştı. Duyarlı vatandaşın hesap sorduğu şirketin doğalgaza bölgesel bir zam yapıldı savunması yaptığı öğrenildi.